Mangso pai tong. Jotono lamsok phio ani YouTube vlog o, hwnkhe tinini video hwnkhe norok je paiyasak naitongdi, ang nogo tongmani tei bazar thangmani bo hairokno phunuknai. Ang koi jaga berai se phunukmaliya norokno, twmani hwnmale yang yung berai ani somoi kwrwi, hwnkhe tei teibo thangjakliya satung kwbra mar, hwnkhe tinini vlog naitongdi je paiyasak do. Tabuk hwnkhe belai no dud muthung tongo tini phaio, hwnkhe dud bai mai chasnai hinwi ang khe dud rok nungo do, bwrwi khe chaya rok tongbai baksa busu sinijak bai, ang khe sinijakya, thokjak ta dud rok hwnkhe norok khe phaini tongma bai mai chabai kha sabai khe. Sokphaijak bank o, amator ni account khuloknai borokni group ni khe ba. Bazaro thangwi mangso pai tong. Bazar thangwi ang toma toma twi phikha. Norokno phunukra. Hwnkhe gudoya. Gudoya kaisa twi phikha. Bengra so. Oro hwnkhe berma rok, akra. Akra songkopra rok najak oro hwnkhe. Hwnkhe chowmin najak, momo bai khe. Haino. Bwswk twi phai phai ha. Tabuk hinkhe tamo chalai ma chanai momo chalaigra. Chirle. Chikhagrale. Momo bai chowmin. Chalaini ready wnglaijak. Moso bo lainai de. Moso dikhe. Kisa lungde order. Ano tara mai chale kho. Mai piri kho. Sijak. Tabuk hwnkhe chowmin chabaiwi momo chani hinwi nai tongma phitel hata naigra di. Chamung suklangmani hai sarik hinkhe ba hai nante chamung sugo thwi bachala hinkhe no paitwi bai tak chai tongkha. Mangso songna nai tong. Ri swngwi tongkho tini phai swngmani hinkhe swngbai twtwi wng tongha. Bumul de khaina hinwi swngmani bo bahai rok naisik do bumul aswk kwbangma khe khaiya kisa khe khai ta wngnai ta. Ordek swngbai khe teisa khe kari nai la. Khe swngbai phunuk sinai norokno kari phuru. Rigwi tong rigwi kisa bahai khai ta. Ompore khe bumul sai sinai ta. Res patla re re ang ha ani ri. Mai tiro jala konglo kaham mano na. Tokomono bumul sainai hai tei sera tongo singje ma sigra naikho. Hai khe se bumul sai sinai. Ha bumul hai ma khe rwnai do. Norok hamjak sanai khe kwrwng rok ba. Ala se rwngthaya hinkhe ba hai normal khe roi tak sinai. Parcel sopai tongo. Ri bumul sai tongma nawang sai mas nang sai beke parcel nai thangna tongra kisa chuchu bai. Kheto satung kutung nai bai. Satung kwbra ma sing si. Parcel sokaimani phonogram rok hapa ani ya dong hwnkhe bini. Bo khai no berai phuru khai kwlangmani. Kisa se 400, 500 kajak no tei 10 taka bangwi. 90 taka. Hai, ang sanjak se bolo waijak sari are khe. Naithok ha ang le. Omo M size se da se bwsa tu chuchu ti. Patla se chukari. Kita chuma jabe. Naithok scooty dok dok le nawa nungko. Tei ono borok. S bwsa kok nang M tang le toja kok nang ko. torya. Kisa torwi rwngjak ang. Kisa kajal kotor khe hamjak khe. Set ri tuku suit khe. Kajal khe hai. Gorna kisa mo khe bumro rojak te. Ri tuku le bahai ba. Ri tuku le hai hamjak khe khe ang hai se. Ri tuku le kotorma se. Are patala ri ri ang hai to. Te pura suti ba de. Ri tuku le hama sa kari khe. Ri tuku le sa hamjak thaliya. Suta ri tuku hai hai teta. Suta hai te te go habiya. Oh, battery phala hadi porba. Chot ke yang ganda bagan kisa. Kuphur bai gulap khe. Nokhong phai swkang si khagwi nai paigra kha. Bono sari o call khai si na paisi di sai ma rosni. Le bo les thepa rikha teisa naithok kha mungkha video call. Video call hai hwnkha. Video call naithokya ma chalam kwchang hai khe. Nagam sai tongma se bachai ma thang sele langmani naimani. Gotona sai paila nagam saimani. Hingke norok ang tei tini kurti set order khaimani hamjakma hwnwi sabaidi de. Bwlai hairokno hamjak, ang khe hamjak thai hairokno. Kachwlwi kisa naithok ha. Tei bo hwnkhe horo khe laddu kwchang khe chawi thusinai hi mairok chabaiwi akongwi horo hwnkhe laddu chawi thusinai hi laddu bai tei mani khulokjak bono khulogwi chanai hi nai tongkha ta hwnkhe nirok se de mohaino thokjak bai laddu mohaino alo thokjakmani horo kaisa kaisa khe chao agini.